Bismillah, jumpa lagi dengan Dokter Dewi. Apa kabarnya teman-teman? Sehat ya? Saya doakan semoga sehat, semuanya sehat walafiat. Yang sakit-sakit baik, yo, oke. Saya mau tanya, sekarang kan lagi musim panas ya. Siapa yang suka sama es? Siapa yang suka sama es? Musim panas memang paling enak makan es. Makan peminum es ya. Es teler, es campur, segala macam es lah pokoknya. Yo, panas-panas supaya membunuh panas, minum dan makan es. Paling enak. Akibatnya apa? Besoknya Anda batuk. Batuk temannya apa? Pilek. Ya, semua ada temannya ya. Batuk itu temannya pilek. Ya. Enak nggak kalau batuk pilek? Teman-temannya pada kabur, nggak mau deket, takut nular. Iya. Yuk, saya punya solusi ya. Solusinya ini gabungan dari titik refleksi dan titik sujok. Tahu ya, sujok itu ya, yang terapi dari Korea. Pertama saya ambil yang sujok dulu ya. Oke, lihat ya jempol saya. Jempol ini diibaratkan ini kepala, wajah, muka, sisi bagian dalam ya. Nah, ini leher. Nah, ini bagian dalam. Kita gambar paru-paru di sini ya. Sederhana aja ya. Paru-paru. Nah, batuk kan paru-parunya kan masalah. Oke. Ya, paru-parunya masalah. Warna hijau ya. Oke. Sudah dapat si paru-paru ya. Nah, kalau sujok tuh pakai gambar. Ada yang pakai gambar, ada yang pakai meridian. Kita ambil yang mudah aja ya, gambar ya. Nah, ini paru-paru kita ya. Boleh ditekan-tekan, boleh juga dibiarkan saja, tidak apa-apa. Kemudian apa lagi? Ya, ini biarin aja, nggak apa-apa. Kalau belum batuknya belum habis, gambar lagi ya. Bagian sisi bagian dalam ya, tangannya ya. Karena dalam sujok ini kepala ya, di sini ada mata, ada mulut, ada hidung, ini leher, ini bagian dalam dada kita. Oke, gambar paru-paru, kiri kanan, paru-parunya ada dua kan? Oke, ada dua lobus ya. Biarin aja, mau tusuk, mau ditekan juga boleh, enggak juga boleh, asal sudah digambar warnanya hijau. Nah, kemudian apalagi? Titik refleksi di mana? Ada di tangan, di bagian dalam. Yo, antara telunjuk jari tengah, tapi dia agak di bawah ya. Tekan saja, putar, tekan, putar. Enak ya, main tekan, main putar ya. Mudah ya. Mudah ya, nggak usah minum obat batuk, nggak usah beli ke apotek. Kemudian apalagi titik ketiga adalah di jari manis bagian atas ya. Nah, ini perlu ditekan. Jari manis ya, bagian atas. Oke. Tekan, tekan, tekan. Oke, ya. Keempat, apalagi ada satu lagi titik di ini siku kita ya. Ya, siku ya. Siku bagian luar ini adalah nah, ini titiknya. Ya, kelihatan ya sikunya. Nah, ini titik batuk juga ini. Tekan. Nah, ini titik akupuntur. Dipadu semuanya. Refleksi, sujok, akupuntur. Tekan, putar. Putar yang keras. Lakukan sehari 2 kali. Insya Allah batuknya, pileknya
hilang. Oh ya, untuk tambahan pileknya, kalau pileknya itu sangat mengganggu ya, sampai keluar cairannya banyak ya, apalagi kental, ambil titik sini ya, antara dua alis ya, ini alis, ini buat pilek ya. Antara dua alis ditekan, diputar, kemudian ujung alis ya, pangkal alis, pangkal alis ya. Oke, dan spesial untuk hidung, tekan antara dua cuping hidung, lepas, tekan, lepas, tekan, tekannya lama ya daripada lepasnya, tekan, lepas, nanti pileknya akan berhenti sendiri, insya Allah. Cepat sembuh ya. Ya, sampai jumpa lagi dengan Dokter Dewi di lain kesempatan. Jangan lupa like, subscribe. Terima kasih atas perhatiannya pada sharing saya hari ini. Alhamdulillah.